Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong Kohur in UNC ho thusei donbutna ana bol e ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho jong hi ihet themna diu hin sei u hitin. Tuni hin 5 May 2026 ahitan, kum thum lhinna igenthei ihahsat thohna ho kum thum jong hung val jin jen ahitan, tun jong Tangkhul ho hin dan dihlou tahtah ahilou vai le thu dihlou tahtah ahi ngohna eibol uva, aban le amaho tamna langa kho le veng ho hi ijat ham khat hallhahna dinga jong hi kigotna nasatah aneiuvin, kho neo neo ho a kona hi ahin pan uvin. Kuki chate jong mun chom chom a hi galjam akipan kit e ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho hi ihet themna diuvin tuni a hin sei u hitin. News jat chom chom ho hi ahile, muntin social media a jong hi imu diu katahsan in, tuni a hi news khuti tah a nasei dau tin. Inam sung, igam sung gentheina hi ipi jeh a genthei ham na. Ipi jeh a tuni chan geiya Kuki chaten gentheina ithoh u ham ti pa hi ihet theina diuvin hilchetna khat ihin bol u hitin. Hichea hi gave leu chun anoiya, anoi pena line a kijih pa hi. Tuni iboinau hi ipi jeh ham. Na, tuni Kuki chate iboinau hi ipi jeh ham. Ahilouleh, tuni a na inkon kikim talouva, hinkho naman a, na in na lou kihal a, na insung mi kithana chu ipi jeh ham. Akhatna ahin, anina a chu ihet nailou u ham ti ahin. Tuni chan geiya igenthei ihahsatna ho. Tuni chan geiya igaljamna ho. Tuni chan geiya insung kikima kium talou. Ahilouleh tuni a kum thum ni chan geiya jong, kum thum val jena jong, imitlhi hul nailou, ipi jeh ham. Ihet nailou ham hiche. Hiche hi neocha thu dangdang in sei masang uvin. Neocha tuni a comment jat chom chom a jong hin comment uvin lang. Tuni iboinau ipi jeh ham. Na, tuni iboinau hi ipi jeh ham. Ihet nailou ham. Hiche comment hin bol uvin lang. Achaina pen le hiche chungchang hi neocha ihin sei be kit diu ahi. Ahile, hiche Kohur in UNC thusei ho donbutna ahin bol chu ipi jeh ham. Hichea hi gave leu hen. UNC kiti hi tua Kacha Naga, Naga hilou. Ahivanga kinaga sah uva panla ho. Tuni a eiho Manipur gamsunga cheng na. Manipur gamsunga cheng Kuki chate kimi jousah ho ti taute. Hiche tobang bang hiu chu amaho jong hi. Nahet them diu katahsan in, iga tekhin dan u chu na. Tuni a hi Tangkhul ho ahiuvin, Milong jat chom chom ho ahiuvin, tribe jat chom chom hon jong Manipur gamsunga cheng ho hin keiho Naga kahiuve ti. Nagaland hon apom lou piu chu. Nagaland hon apum dei lou piu chu. Hiche Tangkhul ho, hiche Milong ho, hiche ho hi nangho kagam suboi dinga hung nahiuve. Tuni chan geiya NSCN jeh a bou hu, hiche NSCN leader Muivah hu, imacha abol lou thu hija. Ahivanga chu Nagaland gamsunga cheng Naga ho khun avet nom lou u chu. Avet nom lou, Tangkhul kiti mong mong jong khu, agamsunga lut ding aphal lou piu chu. Khuti hen lang hile, tuni NSCN ten movement ahin nei nau hi, kum ijat hitam. Nagaland toh merge abol diu ta chala, sot ta hila. Nom tah a merge abol thei u chu, ahivanga Nagaland ho anop lou jeh a chu merge kibol thei lou hi chu. Na. Hijeh a chu eihon jong tunia Manipur gamsunga cheng Naga hilou beh a Naga kahi tia Tangkhul ho, ahilouleh Maring ho, ajat jat ho hi eihon Kacha Naga itina pen ho ipi jeh ham, Naga dih hilou piu, Naga hilou chu. Hiche tobanga chu tuni a hi amaho Naga hon apanpi sa, Nagaland a Naga hon apanpi sanga khu eiho Manipur gamsunga um Kuki chate i sopi Mizo hon eikithopi nau nasa jo chu. Tuni a Tangkhul ho ichan ham khat a genthei vanga, Nagaland a hon ichan a kithopi uvem, neh le chah a kithopi uvem, kithopi lou chu. Na, Mizo hon eiho Kuki chate Manipur gamsunga um ho ichan a eikithopi uvem. Sum le pai hile it lou hel a eipeh u, neh le chah hile it lou hel a eipeh u. I lamlhahna diu lampi ho jong nasatah a supply bol u chu. Eikithopi u chu. Kikou hen lang galkap a nin kithopi uvin kiti jongle hung nalai diu chu. Ahivanga tuni a Tangkhul hon Nagaland ho akoudoh jou lou pi. A NSCN IM a pang ho Nagaland gamkai a um ho jong tuni a akoudoh jou lou pi. Hiche tobang hiuva, ahivanga chu akiloikhom nauva hi UNC tiu chu. Masanga chu UNC kiti le mi jouse kithing katina chu Manipur gamsunga cheng non-Kuki tribal ho jouse hi ana kiloikhom nau chu hiche laiya chu UNC chu. UNC hi thu anei a nei chu amaho lah a. Ahivanga tu chunga hi koimachan UNC thu lah a nei talou pi chu. Tuni a hi eiho Kuki chate hin hiche Milong kiloikhomna Naga, United Naga Council tia kiloikhomna ho kinel hen lang kisuboi hen lang le itiham khat na Kuki chate chunga panlahna hi nasatah a Nagaland hon jong pan hin lante, hitin te, khatin te, lunggel jat chom chom nei chu mi phalou phabep pi chun hin la na ve ta. Hijongle alhangpi a panna thei u umlou pi chu. Hung pang lou hel diu chu. Hiche hi Kuki chaten i kichat lou diu ahi ti kasei nom jeh a chu kahin sei ahin. Mi khenkhat in i ga sei ahile, Naga nati uvin, hilanga Naga ho natong kha uve hiti khati, hinge narrative war a chu hiche ho chu kijang lou ahi na, hiche ho tobanga chu bol ding mong chu ahi nai. Ahinla, tuni a hi Tangkhul ho i bol dan u hi, i gal bol dan pau hi adih adih chu. Tuni a Milong adang dang ho i toh kha lou chu. Tamenglong District and Chandel District lang ho kidon lou chu, kisuboi lou chu. Akisuboi chu koi ham? Tuni a Burma gamsunga kona hung potdoh uva NSCN IM Eastern Flank kiti ho loi, Meitei toh kithu a, Kuki chate suhboina dinga lhang chunga pang uva, Kuki chate khosung lut jong lut ngam louva gal a kona thal hin kap ji ho, hiche lunggel phatlou jeh a tuni a Tangkhul ho boi chu. Hiche na chunga chu tua Zeliangrong hon jong a leader paun aseina social media ho chu imu diu ahin. Aman jong ana seina a chu, kho khat le kho khat kinahna a iti dan a keiho kajao thei diu ham? Hichea chu keiho jao thei pouvinge. Tu chung hi Tangkhul ho idea, ideology a kilha lou ding ahitai. Amaho lungthim a tuni a Zeliangrong ho kilha lou ding ahitai. Amaho lunggel jeh a kum ijat ham khat, mi ijat ham khat in hinkho ana kichan tan. Tuni a ipi ham ilem lou, NSCN IM toh kikap to hi ilem lou ahi, tia jong ana houlimna saupi tah ana um chala. Hiche chu imu tei diu ahin. Hita chu asei phat nauva chu UNC in tu chunga jong chu Litan hung kiboi a, Litan ahung kiboi jouva, Kangpokpi District sung mama a, ninglang khat a hung kiboi kit na jong chu amahon ana kou chu, meeting ana kou uva. Hiche meeting a chu Kuki chate chunga galpi phondohna dinga hi tohgon ana nei u. Ana neinauva chu Tamenglong lang le Chandel lang ho ana nom talou piu chu. Ana nop lou phat nauva chu UNC thulhuhna chu um thei talouva ana kichai ta chu. Ahivanga tuni a hi Tangkhul hon UNC mangcha a hi thusoh abol jing u chu. Thusoh abol uva hichea jong hi athusei pau hi veleu chun amaho hin Kuki chate gamsung jong Naga te gamsung, Tangkhul ho gamkai sung. Aban le amaho hi indigenous hi Kuki chate refugee a igel u. Amaho hi pastor ahilou le angel a kigel u chu, ti chu vantil tobanga kigel u. Kuki chate chu narco terrorist na, ahilou vai le militants a igel u hi chu. Hiche tobanga thu asei uva, Kuki chate jahot hot dinga hichea thu sei u chu. Ti chu Kuki chaten Tangkhul ho ancestor land, apu apa gam nalahpeh go uvin, ka gamsung uva civil ho nasuboi uvin, ka gamsung ho lahna dinga, Kuki thingnoi narco terrorist hon, tunia civil mi imacha khohelou ho attack nabol jing uve. Point ijat ham khat agolhah u chu atama tama sei u chu. Hichea aseina ho chu tu chunga Kohur in deilou vetsahna chu donbutna ahin nei hi chu. Hiche May 3 nia thusoh ana bol u ahin. Hiche hi tunia Kohur hon donbutna ahin bol u chu. Hiche tobanga UNC in thu nasei hi adih poi. Tunia Tangkhul ancestor land nati nauva chu Kuki cha cheng lou ham? Hoitah in ve uve. Kuki chate gamkai sunga Tangkhul cheng lou ham? Ve uvin. Kicheng hel ahi na. Kuki chate chenna a jong, avetsahna Ukhrul district a jong Kuki chate cheng, Tangkhul jong cheng, na. Aban le Kangpokpi district a jong veleu chun Tangkhul jong cheng, Kuki jong kicheng. Hita chu kicheng hel ahi. Kamjong district a jong veleu hen. Tunia hi eiho ingol jeh uva. Eiho ingol jeh uva. Eihon isei ngam lou jeh uva. Kamjong district kiti chu. Hiche Kamjong district hi atheng tah a chu Chahsat district ti ding hi chu. Hiche Chahsat district ti ding joh hi. Amahon agam uva akhel nom jeh uva chu Kamjong a akhel u hi chu. Ahivanga chu. Hiche Kamjong iti pen u khu Chahsat hi chu tunia jong hi. Nale, hiche khu hi a, ahivanga chu eiho mina, Ukhrul district ga kisukeh a, eiho mina ga koi jing ding pa chu anop lou jeh uva chu, hita chu ana bol u jong hi maithei ahin, tunia hi Kamjong kiti jong khu Chahsat hi bou chu. Hiche chu ahile chun, tua Kamjong district tina a jong khu veleu chun, Tangkhul jong cheng, Kuki jong kicheng chu le. Hitia kicheng hel ahin, tunia Tangkhul hon, nangho chen chenna, keiho gam ahi, keiho indigenous kahiuvin, Kuki chate refugee ahi natiu hi, dih thei ponte. Hiche tobanga thu nasei u le, igamsung uva kitohna umlou ding, khat le khat kiboina chu, aphat lam sanga, aboina lang joh hung nasa ding ahi, tia hi, Kohur hon jong, nasatah a donbutna anei uva, Kohur hon jong, a point chet chetna donbutna saotah apeh u. Hiche chu ana sim leu chun detail tah a ana mu diu ahin tua ken kahin sei pa chu ahile, milham, mi jousen, hita chu alhangpi a, iga het bailam thei diu le, atup adoi pau chu, hoilang ko a asei u ham ti pa chu, ihet theina ding joh uva chu, iga sei u ahin, ahinla, Nagaland gamkai sunga, jong hi, Tangkhul hon, tepna ana nei u chu, in kithopi uvin. Ka genthei tauve, Kuki chaten ka chung uva gal ahin bol tauve, tia hi nasatah a lekha thotna ho jong chu ina mu tei diu ahin. Hita chu Nagaland ho atil til jing u chu. Ahivanga Nagaland hon keiho, nangho boina, nangho Manipur nahiuvin, keiho Nagaland kahiuvin, Nagaland chu Manipur boina a kakikum thei pouve, tia hi donbutna apeh jiu chu. Ahivanga chu Christian khat hina jal a chu Christian leader ho hin tunia Ukhrul district a kiboi Kuki chate le Tangkhul ho kikah a chamna um dinga jong hi tepna ahin bol uve ti hi mu ahin, ajeh chu tua Tangkhul ho jong hin Naga community a ka um uve ti ahi jeh a chu min amaho jop ma pang ahi jeh uva chu neokhat donbutna ahin pe uvin, eiho hin tunia Manipur gamkai sunga um Kuki chate hin keiho Mizo kahiuve tin Mizo hi phatetah a kipom hen lang le, hiche Christian, Naga hon thu ahin sei uva, chamna um dinga appeal abol meimei hitalouva, Mizoram pumpi hung lenglha a Manipur gamsunga gal ibol mai thei u chu. Hiche chan geiya chu ikingainat dan u, akikhet dan chu kaga tekah ahin, Nagaland a um Naga hon Tangkhul ho chu Nagan asim pouve ti chu ihet theina diuva isei u ahin, ahinla tunia Mizo ho le Kuki ho, eiho hi ucha khat ihiuve. Mo a Kuki a kona amahon state amu ding phat uva, hita chu Mizo ana kisah thu ahin, amaho jong Kuki hi thotho ahi ti pa chu ihet them diuva, hiche lai kah chu imix kha louna diuva kahin sei ahin, ahinla tunia hi, hiche tobanga Christian hina jal a Nagaland gamkai sunga, Kohima gamkai sunga Christian leader hon Kuki chate toh Tangkhul ho kiboina kah a chamna um dinga jong hi tepna ahin bol uve. Christian khat le Christian khat hitia gal i kibol tou uva ahile, min ei nuisat diu ahi. Hijeh chun Christian khat le Christian khat kilungtoh tah a chenkhom ding, khat le khat kicham tah a hinkho man ding ahi ti hi appeal ahin bol uve ti chu Nagaland Joint Christian Forum a kona lekha mu ahi ti chu i ga het thei na diuva in phon u ahin, tua jong hi i nampin kipumkhatna dinga flag khat in sem uvin, mi khenkhat chun deival jeh a ajat jat na bol jong i um thou vin, mi khenkhat chun nga deimo val val a, alim jong tahdoh louva, hitia chu ademna thu jeng bou sei a jong hi ki um ahin. Ka nam mite ho, hiche avel a hin sei kit leng, i gam i nam a dinga, i nam sunga lamkai hon jong amaho hetna khamkham a pan ahin lah uva, i gamsung kitoh theina ding le i nampi damsot theina ding le i nampi hatna dinga tohgon ahin neina chung uva hi, eihon jong tosot u hite, khat le khat kidemto a, khat le khat kinuisatna, khat le khat ki-enghot sangin, khat le khat pangkhom u hitin, tuni a sapten apple neh bang lim khat bon thupi tah a boldoh thei a, tuni a Apple brand akiti ahile chun Apple chu electronics langa Apple company khu nasatah a min angaisan ahin, tua China mobile ho bang chu khat iga kichoh gotna, ama toh kibang chet, Apple company toh kibang chet chu 5000, 6000 ma jong kimu chu. Ahivang Apple a chu ichoh ding teng le alakh tel a hung hi ji. Ipi jeh a chuti ham ti ahile, min hoitah a sem a, phatetah a avan chu ahin sem ahile, hichea chu mi jousen Apple kine bangsa logo ahi vanga chu angai angaisan u chu. Ahile, tunia China hon lhomcha cha asem uva, mi jousen akichoh thei dinga asem pau chu, akichoh chu tamjon na vet ta ahi vanga, se jeng chu. Ipi jeh a hita chu abol ham ti a, sum adu jeh uva chu. Min sum a akichoh theina ding, Apple kichoh jou lou ten jong akichoh theina ding tia chu man lhomcha abol u, sum du jeh a abol u hi bou chu. Hiche jeh a chu amaho company hi aminthang umlou chu. Na, tunia iga seinom pen u chu ahile, tunia hi eiho flag jong hi hoi hen lang hoi hih jongle, ilamkai hon hiche tobanga tohgon ahin nei pau, itosot diu, phatetah a idopsan diu, iti min eingaisan peh thei ding ham, ahilouleh iti min eijapeh thei ding ham tia hi, ja thei chana ija uva, choihoi thei chana ichoihoi uva ahile, tunia midang jat dang hon jong ichenkhompi hon jong ichan ham khat a eijapeh diu ahi ti hi iga seinom u ahin, inam lamkai ho jong moto thim umlou ahi tua hi. Igam inam kitoh theina ding, igam inam pankhom theina dinga hi nasatah a pan alah jing uva, inam sepai ho dinga jong badge hitia hi kisem ahin, tua hi mipin kingah kit chu ahile, inam lamkai hon hiche tobanga Aizawl khopi a pan agalah uva, igam inam isepai ho kipunkhom theina dinga tohgon ahin nei tauva ahile, tunia ahin phongdoh chu ahin phongdoh ahitan, ahinla kapom e tia hiche kihouna a ana jao UPF KNO hon jong khatvei beh acknowledge hin bol hen lang hile, ti pa hi mipin akingah lel ahin, hiche ho hi inam sunga hi i leader khat in thil khat ahin bol ahile, tosot sausau hitin, ga kithopi sausau leu hen, ichan ham khat a khangtou ding ahin, avetsahna in group khat na chu admin khat in thil khat ahin post tai na, ahin post ahile, anoiya a member sese chun like ibol sausau uva ahile chun, hiche chu popular jing ding chu la na, mi jousen he kachu hiche min adei bou hila ti vetsahna khat chu. Ahile tunia hiche hi UPF, KNO, Kuki Inpi het dinga chu KSO in tohgon ahin nei a, ahin phondohna chunga tunia ipi bola Inpi ho ahiuvin, UPF, KNO ahin, ipi bola acknowledge umlou ham, ipi bola ikitho lou ham, ipi bola pachatna thu isei lou ham. Hiche isei lou jeh uva jong hi mipin totnopna anei jong hintin, hijeh chun ahithei ahile UPF, KNO, Kuki Inpi, nangho lamkaina a jong hi khatvei beh KSO hon kipumkhatna dinga ahin semdoh pau hi acknowledge khatvei beh nahin bol uva, pahchatna thu kapom uve hiti hi tina khat beh hi khat beh nahin bol uva pha hilou ham ti hi mipin kingah ahi ti jong hi iga phon thei u hintin, aban le hiche flag ihin bol pau hi mipin totnopna neipou hitin, mipin toh thanghoi in neipou hitin, jana thei chana, ija bol diu, choihoi thei chana ichoihoi joh diu ahi ti chu iga phon u ahin. Kuki chate hi ini icha holna pau hi semphau hite kanam mite ho. Gamdanga um hihen, amuna um ho hijongleu hen, jachat aumin, mi ichenkhompi hon ngohna ihin bolna chung uva hiche tobang thil ho ahin toh teng ule jachat aumin, tunin jong amin seidoh pou te hijongle hichea kiman jong hi gave leu chun a district min hi Churachandpur district ahi. Khamna thei a kiman akiti popo le Churachandpur district min che ta lele ahin. Hijeh chun ahithei ahile hiche ho hi ngau hitin. Ineh holnau, ichah holnau, sum le pai holna hi lamdih a hol photphot u hite. Lamdih a hol leu hen tunia inampi lamjang intin, inampi Pathen phatthei chang intin, inampin hatna kichang thei ding ahi ti jong chu iga phon be kit u ahin. Achaina dingin khat gasei be leu hen tulai tah hi election mun chom chom, state jat chom chom a, West Bengal ahin, Assam ahin, ahilouleh Tamil Nadu ahin, hiche lang ho a hi election nasatah a chelha a, vote akikhehna ho, a result ho jong hi aban ban a hung kiphong ahi chu imu diu ahin, tuletu a hi West Bengal ahin, Assam ahin, hiche ho mama a hi gam khangtou lou ho gam a hi ivetna hile BJP kaikai jeng nalai chu. BJP in ajou lhep thei nam mite, kitoh lou mite chu tuni chan geiya BJP in amanchah nalai ahi. Ahinla Tamil Nadu kiti ho bang chu gam khangtou South India a dinga jong gam khantouna khat, gam khat ahin, hichea hi a MLA pau jong hi ihet diu hen, a film tampi jong ina vet tah diu katahsan in Vijay hi. Hita chu ama jong hi film star min che tah khat jong ahin, ama ana kitepna point get ho chu tunia election ahin bolnauva ama ahung sana chu aman jong hiche ho hi remind ana bol kit e ti ho jong chu mu ahin. Tunia hiche ihin tahdohna pau chu ipi jeh a hiche MLA thu iga seiu ham tile, tunia i MLA ho hi ivetna hile igam inam a dinga hi jachat umtah MLA khat a sohdoh ahitauvin, igam inam choihoi joh a pang talouvin, igam inam a dinga hi aning kah lah lah khat a chu ahung pang jinau hijongle, tunia MLA in ipi abol thei am ti pa hi ihet lou toh kilou chu, aman hichea sei bang hi gave leu chu a point khatna a hi monthly 2500 finance support na dinga, numei ho dinga, lhasih le hiche government natoh nanei ahile, lo nasan ding ati lou pi chu. Numei ho jouse, koi tobang genthei hahsatna aum ahile, amaho a finance kithopi na dinga chu, numei jouse, hiche 2500 hi, lhasih le na account uva lut ding ahi, atipeh hi chu. Aban le hiche anoiya ho jong hi gasim suhsuh leu chun, tampi um chu. Interest ho bang chu, adan chu tulai hi mi tampin thil khat iga bol nom ahile, sum tampi pi alakh tel a kingaicha chu. Ahile alakh tel chu interest a ihin lah le eiho lang vang vang chu, 15%, 20% tilou chu, kimu lou chu na, kimu lou hi chu. Ahile hiche ho chu ihin lah le eiho lang chu tua bank a loan kila ho banga hi asumpi toh kisah tha tha a, kichai jong hi kit lou chu, athoi kipeh tho nalai, athoi chu isah chai kei teng jongle, asumpi peh ding iti le, asumpi kipe jou talou, asumpi peh jou lou jeh a chu, athoi kipe, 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 athoi ihin peh, ihin peh le, achaina langa chu, asumpi sanga jong athoi hung kipe tam doh jo ji ta chu. Hiche tobang chu ahin, ahinla tunia, hiche Tamil Nadu CM ding ti taute, ahilouva ahile hiche Vijay in aseina a, MLA pan aseina a chu, aman asei chu, lakh 5 noilang la jouse, langa pat a noilang jouse, loan la ho chu interest umlou ding ahi, ti hi chu. Hiche tobang hoitah a function ahile chu, amipi in ichan geiya phatchompina anei diu vem. Hiche ihet diu chu. Na, hiche tobanga chu MLA in tha nei chu, numei jouse 2000 ni a hin hop ding ti chu, crore ijat ham khat ahop ding tina hi chu. Hiche tobanga MLA in thu anei a pan alah thei le, tunia eiho MLA ho, igamsung inamsunga IDPs ijat um tam, IDPs muna, IDPs mina jong hi a crore tela central government henga sanction ilah thei u chu. Ahivanga tunia i MLA ho kikum lou chu. Eiho chu CM sanga Deputy CM deijo ahiuvin. Na, hiche ihi jeh uva chu. Seihah ahi chu eiho political leader ho, ahilouleh politician ho hi. Hahsa chu. Eiho CM hi sanga Meitei Deputy CM a kithanom jo chu. Meitei lah a MLA maimai a pan ding kithanom jo chu. Eihon tua ithum pau hi separate administration chu. Hiche separate administration chu imu tauve tiu te. Kimu hen lang le tunia i MLA ho hi cabinet athum thum u ngailou chu, amu diu chu. Aban le CM athum thum u ngailou chu, amu diu chu. Ahilou vai le deputy athum thum u ngailou chu, jat dang nam dang pi ngailou chu. Eiho sung mama um thei chu. Hiche CM chu kidei louva, tunia Meitei khut noiya MLA a ipan maimai u jongle kilungdam. Na, kilungdam a MLA ihina pa, a power jong kihelou, sum isan pouva ahile tia lungdam sela kium jeng dan a ium pau hi jachat aumin, ahithei ahile mipi khang u hitin, mipi kiphin u hitin. Igam inam sung uva Meitei government mong mong sumang u hite. I leader ho jouse, Meitei government support jouse sumang u hite. Isumang ni teng ule, igam sung uva MLA maimai hi ho CM hung hin tin, aban le police constable maimai ho jong leader, inspector hung hi uvin tin, tunia unemployed, natohna ding neilou mi ijat ham khat in natohna hung kimun tin, igam sunga building sa jou lou hon building hung kisan tin, igam sunga insong adan dan a tung jou lou hon adan dan a hin tung u hitin, hileu hen igam sung u hi ichan ham khat na hung khangtou ding ahi ti chu iga sei thei u ahin, ahile abul langa ina sei bang uvin comment jong ibol ta diu katahsan in, tuni iboinau hi ipi jeh ham, ihet nailou u ham ti hi ahin, hiche hi ga sei leu hen. Tuni naboina hi nangin Meitei ho nanoise jeh a Meitei ho na inkote nathapi ham? Ahilouva ahile, tunia iboinau, Ukhrul district a iboinau, Tangkhul ho dinga mi phalou nahi jeh a Tangkhul hon na in u ahin halpi u ham? Tangkhul hon na engbolnau chu Tangkhul ho naga kinahpi jeh ham? Hilou hi la hi, kanam mite ho. Tuni iboinau hi, nangin Meitei ho dinga thilse nabol jeh ahipoi. Nangin tunia Tangkhul ho dinga thil phalou nabol jeh a Tangkhul hon nathau ahipoi. Navetda ahipoi. Hijeh a chu boina hipoi. Naboina chu Kuki nahi jeh a boina hi. Hiche ihet u ngai ahi. Tunia Kuki nomlou hon jong kihet tau. Kuki ihi jeh uva tuni iboi u ahi. Tuni igam inam sunga jat dang nam dangin ei engbolnau hi ipi jeh ham, nahet nailou ham? Kuki nahi jeh a naboi ahi. Kuki nahi jeh a na insung, nami, nanu, nanao kithat nahi tunia jong. Kuki nahi jeh a tunia boina natoh ahi. Kuki kahipoi nati tahtah le Lamjathang nungjuiyin, Meitei ho gamsunga lutnin, Tangkhul ho gamsunga lutnin. Hiche chu ahile chun nang dinga thilpha ahi. Akhuti louva ahile, tunia najat nanam chanpi Kuki toh nachen khoma, naum khoma, kei Kuki kahipoi tia nakilep jing nalai ahile chun, nagam nanam toh kitoh lou ding nahi ti jong kaseidoh nom in ahi. Tuni Kuki chate iboinau, ihahsatnau, hiche tuni chan geiya genthei ihin thohna ho hi Kuki ihi jeh uva hicheho ithoh u ahin, ahi khuti ahile tunia hi Kuki ihi jeh uva, Kuki mina gal ijo got diu ahi. Adang dang sei ding angaipoi. Kuki Zo, Kuki Hmar, Kuki ajat jat sei ngaipoi. Ibonchauva tunia hi Kuki ihi soh kei uve. Kuki a idin diu, Kuki chu tribe ahipon, Kuki hi non-Naga le non-Manipuri, non-Meitei kiti ho jouse kiloikhomna khat hiche Kuki ahin, tunia hi gam inei lou jeh uva nation kiti le dihlou ding ahin, igam chennau India gam ahi jeh chun, i nation chu India ahitai. Ahinla Kuki chate kitina chu sub-tribe ijat ham khat um, hiche ho kiloikhomna, hiche umbrella chu Kuki ahi ti pa hi ipom uva, tuni igenthei ihahsatna ho jouseu jong hi Kuki ihi jeh uva, hiche tobang thil ho hi itoh u ahi ti chu ihetthemna diuva ihung kihilchet theinau. Hiche chan chu hintin tuni Kuki News hin ve ahin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, tuni ingailhah ho hi mo maimai in ngaito pou tin, tuni kaboina le kagentheina ho hi Kuki kahi jeh ahi. Akhutia Kuki jeh a kaboi ahile, Kuki jeh a kahat ding ahi. Kuki a gal kajo ding ahi ti pa joh hi lunggel inei diuvin kanam mite ho avelin kahin temkit in ahi. Tuni hiche video hin ve jouse Pathen in phatthei naboh jing tauhen.